Anga nang·ko uko bimang dakna skangan anga nang·ko uiaha, aro nang·ni atchina skangan anga nang·ko rongtalataha. Jatrangna katchinikgipa ong·china anga nang·ko donsoaha. Ian Isolni Jeremiana aganenggipa katta ong·a. Jeremiana Isolara mingsa purpose-ko, mingsa miksonganiko a·gilsako donsoahachim. Aro Isol Jeremiana aganengachim, nang·ni oko dongna skangan, nang·ni oko bimang ong·na skangan, anga nang·na miksonganiko donsoa man·aha Jeremia, ine mina. Aro nang·ni atchina skangan nang·ko rongtalataha, ine mina. Aro nang·ni miksonganide ian Israel jatrangna angni katchinikgipa ong·china gita, angni kattako uamangna aganchina gita, anga nang·ko donsoa man·aha Jeremia, ine mina Isol iano aganenga. Unigimin, ia attamni bako angni na·simangna agana amanide, knowing the purpose of the Lord, ba Isolni miksonganiara maia uko uiani. Isolni miksonganiara maia uko uianiko ra·bana gita chanchienga. Unigimin, ia somoini bako na·simang sakantikon sing·chengna skanga. Sawa sawa ia a·gilsako an·tangtangni purpose-ko ma·sie man·aha? Sawa sawa ia a·gilsako anga maina atchiaha uko uiaha? Anga ia a·gilsako maina dongenga, maini gimin janggi tangna sienga, sawa sawa ia somoini bako ma·siaha? Unigimin, ia somoini bako na·a ma·sikuja ong·ode, ia attamni bako haida na·a ma·sinaba donga, haida na·a gipin salrango ma·sinaba donga, haida na·a ma·sina, ia somoini bako na·a Isolo bi·na siknaba donga. Unigimin, ia somoini bako na·simang chanchina, angni a·gilsako atchianira maini gimin atchiaha? Maini gimin Isolara ia a·gilsako angko atchiataha? Maini gimin angara iano janggi tangenga? What is the purpose of my life on this earth? Iako an·ching chanchina. Unigimin, Jeremia odhai 1 pod 5, knowing the purpose of the Lord. Jeremiana Isolni donsogimin miksonganide Israel jatrangna katchinikgipa ong·china gita. Nang·na Isolni donsogimin miksonganira maia? Haida story-ko anga sanaba agan man·enggnok, saoba knaenggnok, indiba knangkuna. Salsao skigipa saksa an·tangni chatro sakgniko buringchi rimangengachim. Rimangemingna ua skigipa uamangna aganaha, na·simang an·tangtangna chre ge·prakko ra·bo, ine mina. Aro chre ge·prakko ra·emina, na·simang buringchi re·bo, ine mina ia skigipa rimangaha. Ua chatro sakgnian re·angaha, re·angemina uamang chrekoba ra·angaha. Ra·angemina uamangna skigipa agantaiaha. Na·simang an·tangtangna bolpilang ge·sako ra·bo, aro ua bolpilango do·o mangsako na·simang sebo, ine mina. Semina na·simang uko bolo datkapbo, ine mina. Unigimin chatro sakgnian an·tangtangna bolpilangko ra·emina do·oni bimangko salaha. Salemina uamang mai dakaha, bolpilango datkapaha. Datkapemina da·ode skigipa uamangna agantaiaha. De, da·ode na·simang na·simangni chreko ra·emina, na·simangni salgimin do·oni mikron tiktako na·simang gobo, ine mina ua skigipa aganaha. Unon skanggipa chatro mai dakaha, gona gita ready ong·aha. Ready ong·ani gimin ua skigipa uona re·angemina sing·aha. Na·a maiko nika? Unon ua skanggipa chatro aganaha, skigipa, angade do·oni mikronko nikenga. Unbaksana do·oni ja, sko, ku·sik, aro dingtang dingtang be·enni bakrangko, aro uni ki·sango donggipa bolko, aro uni sampa ketchio donggipa bolrangko angade nikatenga skigipa, ine mina aganaha. Unon skigipa aganaha. Na·a ready ong·kuja, na·a gokunabe. Uni gimin, gnigipachi re·angaha ua skigipa. Uaba ready ong·engachim chreko gona gita. Unon uaba sing·taiaha. Na·a maiko nika? Skigipa sing·a. Unon ua aganchakaha, skigipa, angade mikron ma·mangkosan nikaia. Acha ua skanggipa chatro gita dakede, na·a gipinrangkode nikjaengama? Ku·sikrangko, ja·arangko, bol wa·arangko nikatjaengama? Sir, angade ua do·oni mikronkosan, jeko na·a angko gona ge·etengachim, uakosan angade nikenga, ine mina ua aganaha. Unon aganaha, de na·a gobo, na·a ready ong·aha. Unon goataha. Aro ua chre, ua bolo datkapgimin do·oni, salgimin do·oni mikron tiktako nangeaha. Mainigimin nangeaha? Bia an·tangni aim-ko ma·siaha. Ma·siengama? Bia an·tangni aim-ko ma·siaha. Angni aim-ara maiachim, skigipa biko maiko gona aganengachim, mikronko gona gita aganengachim. Ua mikronko nangatna gita aganengachim. Unon maikaha ua mikronkosan nikaha, nikemina bia ua mikrono nangataha. Skanggipa, nang·ni aim-ko ma·sianian, nang·ni miksonganiko ma·sianian, ia a·gilsako important ong·a, ia a·gilsako nangchongmotgipa ong·a. Unigimin sabarangde chanchia, angni miksongani, angni miksongani gitasan ong·china, inemina. Indiba, an·chingni miksonganiara Isolni miksongani gita apsanna gita nanga. An·chingni miksonganiara pangnan haida basakoba chu·sokjanaba donga. Haida basakoba chu·soknaba donga. Indiba, Isolni donsogimin miksonganisa an·chingna chu·sokbatsranggipa ong·a. Unigimin Isolni donsogimin miksonganiara maia? Uko an·ching uina gita nanggen. Unigimin ia a·gilsako Isolara nang·na maiko donsomanaha? Uko na·a, uko dakna mai dake ma·sigen, uko an·ching uina gita nanggen. Jeremiana Isol aganengachim, Jeremia, anga nang·ko ia a·gilsako angni jatrangna katchinikgipa ong·china gita donsomanaha.